Déwa Merta Tirta ya namah. Nah, niki wau memasuki grehasta asrama, nggih. Dagingné sing Tur maning ané katur ring linggih Ida Sang Prabu, mangdané sida nganutin kadi Ida pangarsan Ida, kadi sida uning swabawa kalistu ayuané cening. Tur maning pidagangan lagi rasané. Ngrasa syukur. Ratu, semeton sareng sami. Yang mangda prasida calon dan pati. Inggih, baosé kadi asapunika. Inggih Ratu, matur suksma dahat Ratu Pranda. Sampun, sampun bersih. Inggih Ratu, Prandawi Tri Sita Buddha, titiang ngaturang parama suksma Ratu ring Prabu Ledang Ratu, sampun mapika restu ring Ida punika gumanti wantah trah Ratu. Om Om Parama Siwa Merta Tirtaya Namah. Asep-asep tangan. Amat kadi gandan tuan sebab amban. Apa namanya? Tetap senyum dan semangat. Nggih. Nah, niki wau memasuki grehasta asrama, nggih. Wau wastane pengantin. Durung menikah, malih jebos wau menikah. Memberikan jalan yang lurus kepada istri. Sekarang tues, tuun, tuun, tues, biar kaki pegang. Nah, awas, pelan-pelan. Ya. Terus naik, makin naik, naik. Nah, niki mawasta tikeh dadakan. Dulunya beliau tidur sendiri dengan satu tikar, sekarang tidur berdua dengan dua tikar. Ini harus ditiduri malam ini, ya. Harus malam ini. Niki tiang ngadol ajengan. Jero anak istri. Tumbas tiang ajengan niki. Tumbas tiang ajengan niki. Bayar dulu, tak boleh nanggap. Nah, niki dagang-dagangan niki madaging. Nah, kenapi madaging taluh? Ten madaging belang guling. Di taluh niki madaging putih, madaging kuning. Hidup dalam satu naungan, ya, berdampingan. Kenapa dipilih telur? Karena ini bulan. Iraga harus bisa hidup segilik, seguluk, sebayan takul. Nih, biar bisa kita meniru telur ini, di dalamnya bisi putih dan kuning, hidup dalam satu naungan. Satu naungan itu artinya serumah. Serumah itu artinya seumah. Seumah tahu? Seumah itu adalah mesomah. Kalau ndak mesomah, tidak boleh tidur istri sama laki dan perempuan dalam satu naungan. Itu namanya mesomah. Dia tahu mesomah? Mesomah itu adalah menikah. Ya, mesomah itu artinya menikah, biar bisa melahirkan seorang anak, ya. Karena telur aja yang bisa melahirkan anak, ya. Itu tetujonnya, tetuaknya, ya. Jero anak lanang, niki tiang ngadol minyak. Jero anak istri, tumbas tiang minyak niki. Nah, niki pikenohne nggih. Iraga ten surut-surut nunas ica ring Ida Betara Hyang Guru, mangda napi sane kaaptiang dilancarkan, katanya. Ten dados percaya teken munyi asibak, napi buin saking tetangga. Iraga harus tetap dumun mencari buktinya, kebenarannya. Pang ten kanti iraga kena pisuna. Tahu pisuna, Dek? Pisuna itu adalah fitnah, nggih. Suami istri ten dados malih males-males, harus seleg ngalih gae, nggih. Jero anak lanang, niki tiang ngadol cekuh. Jero anak istri, tumbas tiang mangkin cekuh. Beli ampun numbas cekuh niki. Beli ten dados selingkuh. Janji niki, janji? Janji? Coba dumun janjinya. Ya, janji ten dados selingkuh. Sebenarnya, nah, ten sapunika nggih, ten kenten pikenohne. Pikenohne niki mangda iraga kukuh, kukuh menjalani rumah tangga sampai kakek nenek masih tetap setia nggih. Nak lingsir ngenikang ipidan pang kanti matungked lidi akatih, iraga kadi tetep tresna, kenten nggih. Nggih. Tumbas tiang ngadol jerone. Rauh ka dagang né. Sekarang pegang sama-sama. Nih. Yang selalu kita nyaman dan iseling kena beline. Beli saja nyaman kurenan. Madan Sweca Ida Hyang Widi, iraga jangkep makurenan. Likur Galungan jalan mataki-taki. Rangda tiga etur nyandang kelidin. Ila nyaman kang isenin kena beline. Tiga etur nyandang kelidin. Raris dumun inggih wantilan siaga jadi musti. Nawang tegese tugas suami. Jadi sing yang pengantin, yang jadi suami. Bangsa buju-buju koné kalau nganten suba nawang tugas suami kan boleh nganten malu mara muluk tugas suami. Raja Bali yang mengalesom pantas moga balamun ya ipal ya putus. Hidayah ngalir. Ada beli ngerayu. Tiang kesengak kamu. Karena rayu beli guyu, guyu. Sampun siaga. Jalan majalan jani, jalan majalan beli sangsaya. Janjin beli tresna, tresna sayang, tresna sujati. Panganggo Bapak ring iringan. Sampunang nyarengin ring Peragung ring arep. Satu, dua, tiga. Yang terampil sampai mati baik mempelai. Taler pinaka sena pamagi ring putra puniki, bagi mamargi, kairing. Taler pangadahan, pangangkat utama, ibu punika. Hari Sajeroning ring kaula tuan pamargi ring riki, mangda nénten kesek. Durusang sané darma utama, mangda sané nak ilén-ilén suci, kasarengin antuk udaning jagat Gianyar, lan Tujuh lama sananing urip ajak selain. Rombongan malu muka alam. Auto kini yang so, yo, kita sekretaris. Main rombongan. Inggih, mangkin nglantur ring titiang ngayab kaping 10, inggih punika ngayab pragembal, yadiastun pukul 5.